Lahai Rongpharpi Rongbe along a-light mate lahai a-light sek-et apot nelitum Pran Munsin ahin pen lahai akimi non nelitum puthot thonthupo, lake Pran Munsin pen penap ladak kapangthirji aphan nelitum saideng ponji jo lahai. Akeheno apot penap nelitum lahai dak selamthu pamepo, dak pima light keheno, lahai light keheno penap nelitum Pran Munsin ahin pen ladak niphai krepho arni lahai aketer nelitum pangthir ponpo. Ladak nelitum palang mepmutsen pen dak lahai kumlin anta me nelitum cham ingthi pon-etpo. Lasi non nelitum Pran Munsin ahin pen ladak nangkelang aphan vanglo nelitum do lahai keheno lahai kesek anta me penap abang ke nelitum selam lappo, akimi nelitum van laplo, lahai akeheno do-an tame penap abang ke Pran Munsin ahin pen nelitum ladak kapangthir asaideng ponpo pen lahai akimi nelitum Pran Munsin ahin pen dak thon ponpo. Lasi Rongpharpi Rongbe along kelang mesenji aphan kadokave a-Karbi atum dak kevang pen nangtongpo adim, lasi dak kelang mesen pen theklong lokpo non abang ke. Lasi light bulb hai ta lahai lo jo, dorde te penap ako nelitum ahin pen namthupo. Non amat ke lahai lo. Nelitum nangpaklang abang lalo penap Rongpharpi Rongbe along nelitum alir alon pen pi ponpo.